23, 24, 25 de, Mawshe hpe shangai ngut yang, shi a kanu yan kawa gaw kamsham ai hte shata masum tup shi hpe makoi da mu ai. Kaning rai nme law, dai ma gaw hkraw tsawm nga ai hpe shan mu mu ai rai nna, hkawhkam a hkang da ai mungga hpe n hkrit ma ai. Mawshe gaw kaba wa yang, kamsham ai hte Hparawo a shayi sha kasha ngu na hpe n dang kau mu ai. Tawng marang ni yubak a pyaw taw kadaw na hte Karai Kasang a amyu masha ni hte rau tsinyam tsindam hkrum na hpe shi grau ra nga ai. Rai nna, Hkristu a matu aroi hkrit hkrum ai gaw, Egutu mung na sutgan hta grau kaja ai sutgan rai nga ai myit nawn mu ai. Kaning rai nme law, bai lu la ra ai akyu shabrai hpe shi myit tau mada nga ai. Mawshe a makam-sham hpa baw gaw dai re. Ndai chyalu ga hta e lahkawng, daw lahkawng garan da ai, daw masum rai nga. Langai gaw, Mawshe a kanu yan kawa, Mawshe a kanu yan kawa gaw, ma gaw shata masum rai jang e, moi wa, garu wa. Dai ahkying ten hta e, Israela amyu masha ni la kasha shangai jang, Nila hka, Nile hka kaw sa kabai kau kau ra, hkawhkam Hparawo a mungga nga ai. Dai majaw, makam masham n rawng ai ni, hkrit ai ni gaw, tinang a kasha la kasha hpe pawn sa nna, ma e, nu yan wa nang e tsawra ai, hkawhkam a mungga nga ai majaw, kaning n chye di ai? Myi prwi pru let, Nila hka kaw kabai kau kau da na wa. Garu kachyi hkrap, ngu hkrap ngoi rai na, la kasha shangai ai hte rau hkrap ra sai. Dai ten hpe anhte bai myit yu ga. Dai majaw, sara nkau mi gaw, Mawshe gaw aten n re ai hte shara n re ai kaw sa pra ang ai, nkau mi gaw dai hku pyi tsun ai. Kanu yan kawa gaw dai hku n re ai. Makam masham a jaw e, hkawhkam wa a mungga nga ai rai timung, shi shan nu, shan la n hkrit, ma ndai grai tsawm ai. Karai Kasang a alak ni tsawm htap ai ma re ai anhte n kabai kau lu ai. Hkawhkam ni a, hkawhkam a ga hpe anhte gaw madat ai. Hparawo mungga nga timung, an la gaw n kabai bang lu ai. Dai makam masham hpe, dai ni anhte kashu kasha lu ai, num kasha mi lu lu, la kasha mi lu lu, ma ndai gaw alak ni Karai Kasang a kumhpa re ngu na kanu kawa ni shareng ra. Dai zawn rai na ap nawng ai. Shata masum rai tai gaw, ma gaw ngoi sai gaw, makau grup yin garu wa sai gaw, dai shan lahkawng mung ka kaw hkri chya kau ai, dai hka n shang sai, hka kaw sa shayawng ai. Kanu langai mi, tinang a kasha majing hpe hka kaw shayawng dat yang na myit masin hpe hkam sha yu ga. Myit masin aprut di ai zawn nga hkam sha na re. Rai timung e, kamsham ai hte sha, ma ndai gaw yawng mat wa ai, hka kumla ja nna, ma dai hpe galup sat kau lu ai, yawng mat wa ai. Rai timung, shanhte a myit masin hta kamsham ai hte sha, ndai ma gaw Karai Kasang a lata e ap sai, ndai ma gaw hkrung na re, kam. Dai ni dai makamsham ai hte hkra, anhte hta bung malau amyu myu nga wa ai ten hta, hka kaw shayawng kau dat na hte re, rai timung, Karai Kasang a chyeju gaw, hkawhkam 7 sha, 7 sha dai gaw, Hparao a 7 sha, maudung sha n du. Shi hkap shin nga ai kaw sa du na ma dai hpe, bau la, hkrai tsawra na bau la. Kanu majing gaw ma woi num tai nna Karai Kasang lam tsun dan ai. Naw kaji ai kaw na Karai Kasang a lam kraw lawang e bang da ya ai. Ma dai kaba wa hte rau gaw, Egutu hkawhkam hkaw kata kaw, hpaji byeng ya chye majan gasat ram ai hte, gumhkawng wa sai. Dai shaloi, kamsham ai hte sha, Hparao a 7 sha kasha ngu na hpe ningdang kau wu ai. Ndai daw hpe, daw 2 hta bai myit shangun yu ai. Nambat 1 daw hta, la kasha ni hpe hpa majaw Hparao wa sat kau ai, sat shangun ai ni? Israela masha ni hta la ni law wa jang, mungdan hpyi wa, num ni hta rai yang gaw, mayam naw matup yam nga, la kasha law wa jang, mungdan hpyi wa, mayam ni mungdan hpyi wa. Dai majaw, la ni hpe sat kau jang, mungdan n hpyi sa, mayam mataw matup na lu yam na re. Dai hpe anhte myit yu ra. Dai ni, Hparao hpe gunglau ai Satan gaw, dai ni na Hparao kaw mung Satan dai sha re. Dai ni anhte Jinghpaw Wunpawng sha ni hpe grau nna, la kasha ni yawng nang hpam lu sha gaw, yawng ngu na lam rai mat wa sai. Lahta Sanghpawng de, ngai ra de, Chyum laika sharin sa, Muse Namtau maga de ngai Chyum laika sharin sa ai. Madu wa ni hpe pyi gaw, kachyi kachyaw lu la na jarit shaw ya nna, mungga sha pyi gaw hkaw mi madat la u ga, madu wa ni hpe Chyum laika sharin hpawng de sa sharin. Shani ka ma shanhte wa lu la, 1000 hta bai sa mada, jahtum jalai dai daram rai mat sai. Dai ni anhte moi na Hparao zawn re hte, dai ni na Hparao mung, dai ni anhte a kashu kasha ni law law nang hpang kaw si htum ai. Anhte a gawng kya lam mung rawng ai, manang ni a masing masa hku na mung, dai ni anhte law law katut sha nga ga. Dai hpe anhte dum ra ai. Dai majaw, dai ni anhte kyu hpyi myit dum ra ai. Anhte ndai hpe sum sum myit yu ra. Nambat 2 daw hta, tawng marang ni hkawhkam htingbu kaw pyaw daw kadaw na malai. Shawng na, langai gaw, kanu yan kawa kamsham ai hte sha, kasha hpe n sat kau ai, shayawng dat. Nambat lahkawng, kamsham ai hte sha, Hparao a shi sha ngu ai hpe, kasha ngu ai hpe, n dang kau ai. The Ten Commandments kaw nanhte mu na re ai. Mawshe gaw, o, manu mana, hkawhkam tai na nga na, kaji dwi Rameses wa shi hpe sumdoi jaw ai shaloi rai. Hkawhkam wang ting, ndai wa gaw, mare gaw gap ram ai, majan gasat ram ai majaw, shi hpe Hparao hkawhkam shatai na matu shi hpe tsun dat ai, karu wa ai. Hparao shadang sha ni law law shi hpe manawn wa ai. Dai shaloi gumkrai langai mi gaw hpai hkru wa, dai Mawshe ngu wa gaw mayam ma ai rai maw, ndai shi naw kaji yang shi hpe ba maba ai sumdaw hkyep ai rai gaw, num dai hpe hkawhkam wang na ni sat kau ai, mayam kasha ngu ga shapraw dat ai jaw sat kau ai. Rai timung, shiga dai Mawshe na kaw na, aru, sumpan hkyep ai gra, ndai mayam hpan ni a rida maka wa ai. Mai byin ai, ngai mai byin ai, shi myit kaw dai hkawn wa, mayam dap de sa, Goshen pa mayam dap de sa, baw 40 zawn hpraw taw na, galen taw gumkrai langai mi, shi hpun ai nba hte Mawshe hpai ai sumpan taw, hkrak hkrak ngai sha le, Mawshe, n tsen sai, n tsen sai. E, a woi nang, nang nye kanu wa n rai ni? Dai shaloi hkawhkam shi sha hkrawt ya sai, kanu. Wora shangai kanu gaw hkrit sai gaw, ma e, nang nye kasha n re, tsun nga, Ten Commandments gaw. Dai shaloi kanu, Mawshe grau n kam sai, sumpan hkyep ai hta la nga yu. Wora gumkrai a nba hte bai bung taw, Abraham, Isak, Yaku ni a Karai Kasang a mying ningsang hta, nang nye nu n re ngu tsun lu i? Ga kaba rai tsun dat ai shaloi, kanu kaji wa hkra sai, ma e, nang nye kasha re, Karai Kasang nang hpe amyu masha ni hpe hkye la na matu, hkawhkam wang e tawn ai re. Dai shaloi, kanu lahkawng nga, bau maka kanu, shangai kanu. Bau maka kanu gaw Bala naw ai, shangai kanu gaw Yehova Karai Kasang hpe kam ai, lahkawng yan chyeju madu hkrai re, gade hpang hkan nang ai. Ndai wa gaw hkawhkam wang e myi man pa shangun hkra hpaji sharin ya ai shangai kanu re, ndai kanu lahkawng a gade hpang hkan nang ai. Ni naw kaji yang, shangai kanu, shi hpe bang da, Karai Kasang hpe hkrit hkungga ra lam bang tawn da. Hpa majaw dai chye, Mawshe tsun nga, nanhte ma ni hpe hkawm wa yang mung, dum wa yang mung, chye sa ai wunpawng hkam mung, Karai Kasang a mungga ka da nna, Karai Kasang a lam sharin nga mu, nga tsun ai. Shi sharin hkam lai wa majaw chye ai. Dai shaloi gaw, bau maka kanu myit n pyaw mat na mung tsang rai timung, jahtum ai. Ngai gaw Yehova Karai Kasang hpe jaw ai ngai gaw hkrung wa wa ai. Nye nu yan wa kamsham ai a jaw sha, ngai hpe shalawt dat ai, Karai Kasang ngai hpe jahkrung nga. Dai majaw ya mung, kamsham ai a jaw sha, Hparao a shayi sha kasha ngu na hpe ngai ningdang kau ai. Dai atsam lu, dai ni anhte dai atsam lu na grai yak ai. Dai atsam lu na grai yak ai. Kata e, Madu Yesu Hkristu a mungga hkru sai masha langai mi gaw, atsam dai rawng. Dai majaw, jahtum ai kaning nga, hkawhkam wang e jahkring ni pyaw daw kadaw na hta, htawm hpang e lu la na akyu hpe grau kaja ai hpe mu lu ai majaw, dai rai. Dai majaw ya anhte gaw, anhte magam masawng hta mung rai hkyak ai. Dai ni mungkan e mying kaba ai, health and wealth sa mang rai law, lu su na, hkam kaja na sa mang rai law. Rai timung, sumsing lamu a lam, htani htana a lam tsun yang myit n lawm ai. Dai shaloi masha gaw grai hkrit wa gaw, htani htana a lam, Yerusalem mare ningnan a lam, sumsing hkrun lam a lam sharin na anhte grai n kam ai. Ya, ngai kaning rai jang, kaning rai lu na, gade wa lu wa na, health and wealth, sa mang mungkan ting popular byin ai hte. Yesu Hkristu tsun ai, sumsing mungdan a lam tsun ai, law law tsun ai, sumgawn hte bung ai, matsi hte bung ai, wawng wa ai, law htang wa ai, sumgawn bang dat jang, amyu hkum sumhpa lawm wa ai, chyinghkrang tung zawn shabung ai. Dai ni anhte sumsing mungdan a machyim ni hpe law law, sumsing mungdan kaw yu sa ai Yesu Hkristu tsun dan ai law law anhte a dum ra. Shaloi anhte makam masham n-gun rawng wa. Hparao a kasha, shayi sha a kasha ngu na hpe n dang lu ai ngu, ngai langai makam masham n re. Hpang e lu la na akyu gaw grau kaba ai, dai majaw, ngai gaw Israela amyu ni, mayam yam nga ai Israela amyu ni maga tsa nna, tsinyam tsindam hpe ngai lata la na, nambat langai, hkawhkam wang na hkringhtawng hpe n dang kau ai, nambat lahkawng, Karai Kasang a maga tsap na, mayam maga de ai shi tsap na, lata na, dai n loi ai. Kalang ta shi hkum pawp sa shing ya. Dai majaw, myihtoi mahkra hta Mawshe hta grau ai mung, htawm ai ma n pru ai, moi ma n pru yu ai. Shi a kasi dai re, kasi. Dai ni anhte hkam sha ra, myit lawm ra. Dai ni anhte Madu Yesu Hkristu hpe kamsham ai a jaw ai, tengman ai lam hpe tsun ai a majaw, n-gun rawng ai hpung masha ni law law byin wa ai, makam masham law law byin. Dai ni shim lam a majaw, yen hkawm nga ai hpyen yen masha ni, manoi sen mi rai mat sai. Hpyen yen langai mi a malu masha jarit gaw, hpang jahtum, Myen gumhpraw 8000, 600, shata mi na lusha jarit, u shan joi mi lam hte re, myit hkrum lawm ra ai. Nye amyu masha ni kawsi hpang gara, lahpu palawng waw nga yang, ngai gara mungdan de mi du du, Yurup de mi du du, ngai hpa arawng n nga. Ngai dai gara kaw hkam la ai, Yuli hku ten e, ngai mungga hkan kawang hkawm ai, nta ni tawn kau da, tawn kau da, nta chyingyawk ni sha wa mu ai. Shara ra hpung masha ni ngai hpe sa jahkrum ai, nai n lu hpai ai ni ngai hpe n jahkrum kwi ai, nai tawng langai mi hpai lu ni ngai hpe jahkrum sa, nai tawng langai mi pyi n lu htu ai ni ngai hpe n jahkrum kwi ai, num mahkawn masha ni hkinji hku ngai hpe lagu yu nga. hpang jaw n shang wa i, shanhte lagu maw taw nga. Shanhte lagu maw taw nga yang, ngai mung nye lagu mung maw ai sha hpe, ndai gaw Mawshe a makam masham e, grai gang ai hpe shi tak wa, lata la. Shi wa tim hpa n ra, hkawhkam kasha hku nga nga tim hpa, masha wan mi hta langai mi rai zawn hkawhkam n lu ai. Rai tim, shi gaw daw kaji 25 na a baw rawng ai. Tawng marang ni yubak a pyaw daw kadaw na hte Karai Kasang a amyu masha ni a tsin-yam hkrum na hpe grau ra nga ai, dai hpe lata la ai re. Dai hpe lata la ai. Dai ni tsin-yam a majaw wa kawan ai ni, wa du kawan ai ni, wa karum ai ni a jahpan yawng nga ai. Nkau mi myit lawm ai dai wa yu ai, kadai du ai, kadai du ai, kadai n du shi ai. Tsan ai ni du nna, ni ai ni n du ai. Lagaw magang mi n tu ma nna, jai jaw tai ai sa ai shabrang masha, laika sa sharin ya nga. Ngai kaw sinma gaw, ni du law, shabrang masha. Lagaw magang mi n tu ai, ning rai sa, ma ni hpe laika sa sharin ya nga. Tawng marang ni pyaw daw kadaw na malai, amyu masha ni hte rau tsin-yam tsindam hkrum ai. Sara kaba Albert Schweitzer wa gaw Africa mungdan e tsi sasana galaw wa, Germany mungdan asuya hpe shi, shi a aten 1800 ning jan e shi aten hta kaning nga tsun ai. Mayam sa, htan chyang mayam sa rim nna hpyen dap gaw lu, htan chyang mayam rim dut sha, dan rai na hpyen dap gaw lu re Germany asuya. Hkristu a hpyen dap gade dat ai ni, kaya ai. Dai majaw shi, shi a doctor boi mali, shi organ dum dat jang, ndai hkan sai kating hkra dum ai. Mungdan makau grup yin na yawng sa madat. Dai kaw lu ai malu hte, shan chyang ni gaw tsi sasana sa, hkam sha lawm ai. N du lawm tim hkam sha lawm ai, myit masin du ra ai ngu ai hpe tsun ai re. Tsawra ai, nu wa hpunau ni, Hebre Chyum laika kaw rawng ai, kamsham ai hte sha, Mawshe a kanu yan kawa kasha hpe shayawng kau na, dawdan lu ai, woi ai. Kamsham ai hte sha, Mawshe gaw Hparaw a shayi sha ngu na hpe n dang, tinang a amyu masha ni hte rau tsin-yam hkrum na hpe lata la ai. Dai ni ndai zawn re ai lam ni hpe anhte bai myit aru yu rai nna, dai ni mare de tsin-yam nga ai, anhte hpang de nga ai. Tsin-yam tsindam mung gaw amyu hkum sumhpa ai. Asuya masha ni mung tsin-yam hkrum ai ni rai nga, bawng zawn rai hkrum nga ni rai. Shata praw hta, asuya hpyen la bawng masha 40 jan kaw na, 26 hkalup hkam la sai. Munglai hkam kaw hkalup hkam la. Shanhte myit hte shanhte ngang ngang kang kang anhte bawng masha re ngu nna, nanhte mung masa ahkaw ahkang jaw na, nawn nna galaw na shadu i? Nanhte myit hkut yang she hkap la mu. Yesu gaw ning re re, tsun dan, marai hpun kru hkalup hkam na, ndai gaw bungli galaw na, mu wa hkrat ai hte bungli galaw na, Karai Kasang a lam hpe kaga amyu ni law law myit lawm wa, anhte mu. Dai majaw gaw, ndai gaw anhte a sasana re. Kaji ai ma ni, kaning mi jan wa, hpyen yen dabang kaw tawn da, ma ni n chye, no, koi sa ai, nau na wa sai dai. Kawa ni myit n pyaw ai, kanu hpe dai tsun ai, kawa myit yu lu ai. Sa sa nta wan wa sa, nau na wa nga le koi sa ai. Dai majaw, shanhte hpe ndai shata mi dabang langai langai ngai chyum laika shi, nanhte hpe ning re hpyen yen dabang e tawn da ai gaw, jen ai makam masham lu na matu re. Masha gaw muk hte sha asak n hkrung ai, Karai Kasang a mungga hte asak hkrung ai ngu hpe sharin la lam rai sai. Ya nanhte yi n hkyen ga ai, masha ni karum ai, tsawra myit hte karum ai, n-gu nhpang lu sha, mana muk lu sha nga myit dai. Myit htum ru mu, nanhte a matu shawng lam pru wa na re. Ndai hku sin wai dik, aram ram re ai hpyen du ni dai hta n mai kanit ai. Ga tsun, kalang hta kamak jaw jaw ai. Nye sha si sai, nanhte gaw dai kaw pyaw hkawng, mawdaw hte pyaw hkawng. Anhte lapran sasana sara ni rai nna n tsun matut ai re. Mungga htawng mungga madat grai kau ai. Kalang lang gaw kayin na tsun ai. Ma nde wa ya de shawng lam e nga masai. Ngai hpe shat kajang jaw ai hkaw mi tsun ai. Ngai shat ning n sha hkawm mi ai. Kawa n lu sai re n chye ai. Kawoi de kaw bat taw na. Dai re ai majaw, dai ni anhte Mawshe a makam masham la ai, moi na Karai Kasang, moi hkye la ai Karai Kasang, dai ni mung shi sha re, moi na atsam, mauhpa namik kumla galaw ai, dai ni mung shi galaw na re. Ahkying de, kala, deta, chyaw lung ni mangkan daw htau ya ya. Karai Kasang gaw tengman ai, dinghpring ai, aten ahkying n lata ai, shara n lata ai. Woi, Israela masha ni hpe hkye la ai Karai Kasang, dai ni anhte hpe hkye la na re. Dai ni anhte hpe mung mana muk jaw na re. Sumwi hte anhte hpe ka-up na re. Jan shingkang hpe ka-up na anhte hpe shingnip jaw na re. Hka n lu mat yang, hka n mu jang e, hpun yu mi Karai Kasang ladawn ai. Dai jaw ai. Dai hte tsing jang mu mat. Dai ni dai, wau, Medi pak lai kaw na hpun de nang de la wa, Myen mung du ai. Dan dalun hpun. Dan dalun hpun hpe hka kaw tsing dat jang mu ai. N kaja ai hka, hka li rawng ai hka, 25 tsing dat jang hka li n nga ai. BBC kaw. Mawshe hpe hpun lakung langai mi jaw dat ai hpun dai, hka kaw tsing dat jang hka mu mat ai hte, hpun dai, dan dalun hpun. Moringa oleifera, shi a scientific name. Dai majaw, laika langai hku, miracle tree nga na laika langai hku. Dai ni anhte sumtsan de nga ai hpunau ni, kyu hti myit dum ya mi, nanhte kyu hti nga ai hte, myit dum nga ai hte, ya mung myit sharawt nga ai hte, anhte ndai makau grup yin ni hte law law hku naw lu hku mai yaw. Tau sinna de na ni tsam mari law, Miwa gumhpraw mun mi lu karum na ngu chyip ra nga, chyip ra nga. Lani mi tup lahkawn yang hte Miwa gumhpraw mun mi hkying 3 lu hkawng. Shanhte shabrai jaw kaw na, chyi chyi hte sha mahkawng. Dai rai gaw, manu nna manu shatan ya ga. Dai ni hpyen hpe ngai n tsun ai. Hpyen gaw shi hte shi hte, lahkawng maga na shi hte shi. Ning re lapran e chyum sha ai yang, shawng lam, aten, hpaji, dai ni hpe dai ni anhte gaw, rau ai ni, manit, shata ni, shata lahkawng, laika wa sharin yang, Yangon na ni lung ai, bus jawng lung ai ni lung ai, wa karum ma, dai kabu, matsing na, dai ni lung ai, Mandalay ni lung ai, rai kabu ai. Rai, hpung up wa du ai, Chyum laika wa sharin yang, sara tu jang, majan byin ai hte rau tu, Karai Kasang a mungga hte n-gun wa jaw hkra. Rai, myit pyaw ai, myit kaji nga ai ni gaw, shani shagu rau rau, bum rau ai gaw, aru maren ra ga, ai, chyam ai wa re gaw, lai aw, rai sa, a lap sai rai du, bum nga gaw ga, ai, shara n jaw, n jaw wa hkrap nga ai. Rai ku, shat n-gup mi bang na matu aten rai la ra ai aten. Rai tim, Karai Kasang makawp maga nga ai dai ni du hkra, gade shiga mawng tim, anhte a pyaw shang mauhpa lam ni dai re, dai re ai majaw, Karai Kasang a mungga hta Mawshe a makam masham, dai ni anhte atsam hku ja gumhpraw hku hpa shingjawng mai gaw amyu n re. Hkum sai hkum shan hku gasat ai amyu n re dai ni. Amyu langai hpe shading nna gasat nga ai ni n re. N kaja ai Satan a salung sala ni a gasat. Ehpesu daw kaba 6 daw kaji 10, 11, 12 gaw rau, anhte gasat gala gaw, asai hte ashan hpe n re, myen hte jahkraw gasat nga ai n re. N kaja ai mawng wan ai Satan a luksuk ni, ndai ni hpe anhte gasat nga ga ai. Amyu shada n ju n dau hkat na matu ma n re. Laiza mare gaw myen n nga yang shadawn, hpa lap seng n nga. Yui gaw htu na masha n nga. Kaji kajaw n dup, hpa kaji kajaw galaw na n nga. Aircon gram na masha n nga. Jinghpaw ma ni dai hpa n chye. Yawng nga ai. Dai ni anhte gaw, dai amyu, mara amyu ngu ai hpe gaw, n-gup hkaw lut gaw tsun kau dat ai ni law law gaw nga ai, rai timung, dai hku n re. Chyum laika kaw rawng ai, nanhte gasat gala ai gaw, asai hte ashan hpe n re, n kaja ai ni hpe gasat. Dai majaw nanhte, n kaja ai hpyen luksuk hpe gasat na matu, hpyen hking lang u. Hkye hkrang la ai ngu ai gawpchyawk, makam masham ngu, sinda magap, dinghpring ngu ndai lang u. Dai hpe n-gup kaw noi na dai ni, shamu shamawt nga ai re. Dai re ai majaw, tsawra ai, nu wa. masha ni, Yesu Hkristu a lam, htawm hpang prat na lam ngu ai hpe Mawshe gaw tau hkrau na shingran ai. Karai Kasang a mungdan ngu ai hpe myit lawm ga, si hkrung si htan, hkrap myihtoi n nga ai Yerusalem mare ningnan a lam myit lawm ga. Dai gaw si poi hti gaw, Chyum laika re gaw. Mungkan e anhte gaw htawm hpang prat na lam hpe yu na ai, dai ni na lam hpe sharai na asak hkrung ai re ai gaw, anhte htawm hpang prat na ban chyum hpe yu nna, ya ngai kaning rai asak hkrung na, dai hku shading na gaw, makam masham shi re ai. Wora hpe n yu jang, nang e kaning rai chye wa lu, dai hpe anhte dum ga ngu nna, Noa hpung masha ni hpe ngai tu nga ai lam ni ndai hte, n-gun jaw ga tsun, nanhte hpe tsun ai sha n-ga, nye hkum e mung ngai hkaw la nga nngai.